Ya, yang kedua Ibu Bu Didi, yang ketiga Ibu Dito. Ya, terima kasih, ini pertanyaannya berat semua ya. Ya, dari pertanyaan yang pertama ya, jadi terkait dengan kondisi sekarang di mana negara belum mau ya, diajak-ajak karena masih belum mau ya. Sementara kita ini sudah mempercayai ya, pengen diterapkan syariat Islam ya, kita pengen bebas dari dosa-dosa ya, kita pengen bisa taat kepada Allah secara total ya, baik individu, masyarakat maupun negara, dan semua aturan diterapkan ya, itu sudah sangat kita inginkan ya. Tapi sekarang kenyataannya bahwa negara gitu, karena memang kuncinya di situ ya Bu ya. Kuncinya untuk bisa menerapkan ya, mungkin tadi kalau untuk urusan individu bisa ya, kita makanan pakaian mungkin masih bisa sendiri sekalipun usahanya harus keras gitu ya. Kemudian masyarakat, ini masyarakat juga masih sebagian yang bisa kita ajak-ajak, yang bisa kita ajak misalnya yuk gitu ya, ngaji supaya paham, supaya bisa bermuamalah sesuai dengan syariat, itu juga masih sebagian gitu ya. Nah, sementara yang menjadi ujung tombak yang bisa menerapkan syariat Islam itu adalah negara. Tanpa ada negara itu nggak mungkin. Kenapa? Karena kan harus ada naungannya, harus ada payungnya, gitu ya. Harus ada yang menetapkan jenjang-jenjangnya. Gitu. Kalau dulu Rasulullah membuat piagam Madinah, gitu ya. Rasul membuat piagam Madinah sebagai panduan, sebagai undang-undang bagi seluruh masyarakat Madinah, ya, baik yang Islam, yang Nasrani, Yahudi maupun yang Musyrik, gitu ya, semuanya mengacu kepada undang-undang yang dibuat oleh Rasulullah itu, gitu ya. Nah, sekarang bagaimana caranya, gitu ya? Apakah dengan demo-demo ya, demo-demo mereka hasilnya belum, gitu ya. Ya, sebenarnya itu hanya sebagai demo, itu kan hanya sebagai ya, ya, sebagai pemimpin saja, ya. Jadi itu bukan satu-satunya cara, gitu ya. Itu hanya apa istilahnya ya, ya, sebagai untuk membangkitkan aja ya. Kalau demo itu hanya untuk membangkitkan supaya masyarakat itu terkaget gitu ya. Oh iya ya, kita ini sekarang sedang mengalami kondisi seperti ini gitu ya. Oh iya ternyata pemerintah itu kan ternyata sangat dolim gitu ya. Nah itu demo itu hanya sampai di sini saja gitu ya, tapi belum bisa merubah gitu ya. Nah, bagaimana cara merubahnya? Rasulullah sebenarnya juga sudah mencontohkan, Rasulullah itu sudah suri tauladannya sudah sempurna, yang lengkap ya, bagaimana Rasul itu sampai kepada bisa menerapkan Islam secara total gitu ya, dalam sebuah negara, yaitu yaitu bahwa para penguasanya itu menyerahkan kekuasaan kepada Rasulullah. Jadi sampai jadi itu yang dilakukan oleh Rasulullah adalah berdakwah, tetap berdakwah ya. Jadi baik masalah individu tadi ya, ketakwaan individu, ketakwaan masyarakat maupun ketakwaan negara gitu ya, itu hanya bisa dilakukan memang dengan berdakwah. Jadi contohkan Rasulullah dakwah. Rasul menyampaikan Islam ya, bahkan yang tadi ya mengirimkan Mus'ab bin Umair gitu ya untuk mendakwahkan Islam, sampai akhirnya pemimpin Madinah itu tunduk gitu ya. Pemimpin Madinah ini menerima Islam. Siap ya, mereka dengan tentaranya, dengan semua kekuatannya, para penguasanya saat itu mereka menyerahkan, jadi karena mereka sudah menerima Islam ya, jadi para penguasa, para pemilik kekuatannya itu sudah menerima Islam, mereka menyerahkan kekuasaan itu kepada Rasulullah. Mereka membaiat Rasulullah, siap dipimpin oleh Rasulullah dengan Islam. Nah, jadi sebenarnya yang kita lakukan ya dakwah. Bagaimana dakwahnya harus menyeluruh ya, jadi nggak hanya di majelis saja gitu ya, karena nggak nyampe itu harus ke atas ya. Jadi memang harus semua lapisan. Jadi kalau dulu Mus'ab bin Umair ya, itu dalam dakwahnya itu begitu, dipilih dulu para pemimpinnya, itu yang diinin dulu, diajak dialog gitu ya, silakan dengarkan apa yang saya sampaikan gitu ya. Kalau misalnya tidak menerima silakan ini ya, tinggalkan saya gitu ya. Tapi ternyata setelah diajak disampaikan, karena mau mendengar ya, para pemimpin itu masih mau mendengar saat itu, mendengar apa yang disampaikan oleh Abu Umayyah ya, secara terbuka menerima Islam, gitu ya, sadar dengan bahwa selama ini mereka sudah salah. Jadi dakwahnya harus memang ke seluruh lapisan sampai para penguasanya. Nah, penguasanya bahkan yang punya militernya.
karena memang negara itu kan harus ada ini banyak ya. Jadi penguasanya, tokoh-tokohnya, militernya semuanya menerima Islam. Maka kalau mereka ini pemegang kuncinya sudah menang, kemudian maka ini akan menjadi jalan untuk bisa diterapkannya Islam. Ya, mereka akan siap gitu ya menyerahkan gitu ya, siapa yang dipilih oleh masyarakat gitu ya sebagai pemimpinnya untuk bisa menerapkan dan yang dilakukan oleh Rasulullah tadi beliau tidak lepas dari dakwah yang berjamaah. Semuanya di apa namanya dikoordinir atau apa ya dipimpin ya, semuanya dipimpin oleh Rasulullah gitu ya. Jadi kalau ada yang dikirim ke ini gitu ya, ke kepala suku ya, Rasul sendiri juga mendatangi kepala suku gitu ya. Kemudian kalau ada yang masuk Islam gitu itu dikirim orang untuk mengajarkan Islam gitu. Jadi semuanya itu bergerak akan kepemimpinan dari Rasulullah itu sama-sama berjalan. Sudah alhamdulillah sudah terjawab ya Bu ya. Sekarang beralih ke pertanyaan kedua. Makanan dan minuman produk luar yang dihalalkan. Ya, makanan dan minuman produk luar yang dihalalkan ini memang ya harus ada informasi dari ingredientnya ya. Kalau di sana kan biasanya apa namanya? Kalau ada halalnya gitu ya kan ada halal Malaysia, ada halal Australia gitu ya yang dikeluarkan oleh majelis ulama mereka gitu ya. Maka itu yang menjadi patokan. Kalau nggak ada keterangan itu kita nggak bisa ya, apalagi dari luar yang bukan muslim gitu ya, yang mereka nggak mengenal hal yang haram gitu ya. Maka ini sangat berisiko gitu ya, makanan-makanan apalagi misalnya coklat, roti kayak gitu itu memang makanan-makanan yang sangat rawan ya, adanya campuran-campuran bahan yang tidak halal gitu ya, terutama dari babi gitu ya. Ataupun kalau dari sapi mereka yang belinya juga mungkin nggak sesuai dengan Islam gitu ya. Jadi memang harus ada penjelasan, harus ada keterangan Bu ya kalau dari luar. Kita nggak bisa ini ya, nggak bisa mengartikan gitu ya. Sekalipun penampakannya ini dari sapi kok gitu ya, atau ini masakannya dari ikan gitu ya. Kalau itu dimasak oleh orang dari luar, ya makanan dari luar, kita nggak bisa pastikan kenapa mereka masak ikan pakai apa Bu? Pakai minyak, pakai sake ya Bu ya, pakai bahan-bahan yang haram. Ya, jadi pakai angsiu gitu ya. Masakannya ikan sih gitu ya, kan halal tapi bumbu-bumbunya itu gitu ya, yang tidak dijamin gitu ya baru itu halal. Jadi memang harus ada keterangan Bu. Harus ada keterangan halalnya baru kita bisa meyakini bahwa itu adalah halal. Ya. Jadi nggak bisa nyebut ini makanan ini nggak bisa. Ya nanti kecuali kalau mendapatkan ini ya biasanya kan suka ada ya apa yang ngasih informasi gitu ya. Tapi tetap itu kan berdasarkan keterangan bahwa di situ dari ingredientnya itu adalah memang halal gitu ya, ada keterangan halalnya. Dan ini Bu sebenarnya ya kembali lagi ini butuhnya negara, ya. Kalau negara itu menjamin ya, mau menjamin rakyatnya makanannya halal, negara menerapkan aturan bahwa makanan yang masuk misalnya ke negara ini harus yang sudah bersertifikat halal, gitu ya. Maka kalau sudah demikian aman, gampang kita sebagai rakyat ya, gampang mendapatkan makanan halal. Tapi kalau ketika negara tidak menerapkan tadi ya, jadi membebaskan yang penting ya dapat pajak saja gitu ya. Makanan masuk ya yang tidak dijamin kehalalan, maka ini menyusahkan ya. Jadi kitanya yang masyarakatnya harus jeli dan masyarakat harus teliti. Jadi ya kalaupun misalnya ini harus merelakan bukan karena kan dibawain oleh-oleh ini ya, ada di Jepang bawa coklat gitu ya. Nah, kalau nggak ada keterangan ini halal, masing-masing negara punya Bu ya, punya logo sendiri halal gitu ya. Kalau nggak ada keterangannya kita lebih baik tidak mengkonsumsinya. Karena kalau makanan tidak halal masuk ke tubuh kita bahaya ya Bu ya. Bahaya karena api neraka lebih berhak gitu ya. Ya. Cukup Ibu? Cukup ya bagi yang bagi penanya, cukup ya. Sekarang ke pertanyaan ketiga. Ketiga ya tentang sholat tarawih. Sholat tarawih 11 rakaat atau 23 rakaat. Yang benar yang mana? Rasul pernah sholat 11 rakaat
sumber hukum syarat, ya. Sumber hukum itu dari para sahabat. Ternyata setelah waktu para sahabat itu sholatnya 23. Gitu para sahabat ini juga ada dasarnya ijma sahabat. Ijma sahabat adalah dalil syar'i, ya, dalil yang diakui menjadi pijakan, gitu ya. Kalau kita misalnya mau mengambil hukum-hukum, gitu ya. Nah kemudian ada juga yang sampai 36, gitu ya. Karena mengejar, jadi apa namanya? Waktu itu latar belakangnya ya Imam Malik ya di Madinah. Imam Malik itu kan di Madinah tinggalnya, ya. Ketika di orang-orang di Mekah sholat dengan 23 rakaat dan mereka punya kesempatan untuk tawaf, gitu ya. Orang-orang di Madinah diri, gitu ya. Gimana caranya supaya dapat pahala menyamai orang-orang Mekah, gitu ya. Bisa sholat tarawih, bisa apa namanya tawaf, gitu ya. Gimana caranya? Mereka lipat gandakan, gitu ya. Jadi apa namanya? Jumlah rakaatnya jadi 36, gitu ya. Jadi dari sini semuanya sebenarnya menunjukkan ya bahwa jumlah rakaat sholat tarawih itu, gitu ya, itu tidak apa istilahnya tidak dipatok, gitu ya. Tidak dipatok harus 8, harus 20, gitu ya. Tapi di situ kita mengambil yang dicontohkan, ya, semuanya dicontohkan. Yang 8 ya dicontohkan oleh Rasulullah. Bahkan saya pernah baca juga ya. Jadi Rasul itu kan yang diceritakan oleh Aisyah ya, Rasul pernah sholat lebih dari 8 rakaat ditambah 3 setir, gitu ya. Tapi di istrinya yang lain, gitu ya. Jadi yang saya itu keponakan, ya, saya lupa namanya Ibnu Mas atau apa ini ya. Jadi keponakan istri yang satu lagi, gitu ya, menceritakan bahwa Rasul itu sholatnya tidak 8 rakaat, lebih dari itu, gitu ya, lebih dari itu. Jadi semuanya ada ya, semuanya ada dalilnya, ya, sehingga kita mau mengikuti yang manapun, gitu ya, itu insya Allah semuanya punya dalil. Jadi kalau misalnya, dan yang jelas kalau kita sholat tarawih di masjid ada imamnya, ya kita ikut imam, gitu ya. Kalau imamnya 8 ya kita ikut 8 ya. Kalau imamnya 20 ya ikut aja 20, gitu ya, nggak ada masalah gitu. Jadi tidak perlu apa ya Bu, jadi apa ya, jadi sumber perpecahan ya. Oh di sana mah sholatnya 8, gitu ya. Saya ya. Jadi akhirnya saling apa ya, caranya bersih tegang, gitu ya. Oh itu mah nggak ada dalilnya, gitu ya. Yang sahih itu yang 8, gitu ya. Yang nggak ijma sahabat itu juga sahih itu ya. Ijma sahabat itu dari cara diakui oleh semua mustahid, ya. Jadi dari cara yang diakui semua mustahid itu Al-Quran, As-Sunnah, ijma, ya. Ijma kemudian qiyas, ya. Itu 4 sumber hukum Islam. Ya. Jadi kalau ada yang mengambil dari ijma itu sudah sah, gitu ya. Jadi sahih ya. Ya. Jadi silakan Bu ya, yang mau pengen banyak, gitu ya. Banyak pahala, ya. Silakan ya. Jadi kalau Rasul itu 8, tapi kan sampai menjelang pagi ya. 8 rakaatnya Rasul itu kan sampai menjelang pagi, gitu ya. Iya. Ya, jadi pernah ya ada sahabat yang sholat di belakang Rasul itu kan Rasul membaca surat Al-Baqarah, gitu. Jadi kita udah selesai Al-Baqarah, udah ternyata tambah surat Al-Imran selesai, ternyata nambah lagi, gitu ya. Jadi ternyata memang ya betul apa. Jadi sebenarnya artinya bahwa itu jumlah ya, itu bukan sebagai patokan, gitu ya. Dan kita mengikuti ya yang mana yang ada dari ini. Jadi kalau sholatnya Rasulullah 8 itu ya memang benar-benar ya berkualitas, gitu ya. Ya, berarti 8 aja udah ada ya. Sampai dekat ya. Ya, tapi nggak apa-apa ya Bu ya. Apa namanya, sesuai dengan ya, kemampuan ya. Kalau misalnya kondisinya tidak memungkinkan untuk lama, gitu ya, daripada mungkin pikirannya jadi malah nggak ikhlas, gitu ya. Jadi ngedumel, gitu ya. Ya kita lakukan semaksimal yang kita sanggup lakukan. Alhamdulillah,